Grazas por estar aquí connosco nesta mesa de debate adicada ao comercio singular na zona vella de Santiago de Compostela. Como sabedes, esta mesa de debate forma parte dunha serie de actividades que organiza o Grupo Galabra da Universidade de Santiago de Compostela para a divulgación dos resultados de dous proxectos de investigación ao redor do impacto que o Camiño de Santiago e o turismo que vai a el unido ten na nosa cidade, e que, se mo permitides, é moito, unha cidade que, se mo permitides, é moito máis que o final do camiño. Forman parte desta mesa, empezo pola miña esquerda, dona Cristina Tojo, propietaria de Comercial Tojo, establecemento con máis de 100 anos de antigüedade e que foi Premio Autónomo del Año Galicia 2018, premio que concede a Federación de Autónomos de Galicia, APE. Está sentada ao seu carón Carmen Miranda, propietaria do establecemento Malvasía, que, aínda que ten nome de uva, adícase á venda de obxectos moi diversos, non? Desde roupa, calzado, ilustracións, complementos para o fogar e moitas cousas moi especiais. Á miña dereita está Judith Baña, que é propietaria da lencería e corsetería Judith, na Rúa da Calderería, establecemento que tamén leva moitos anos funcionando e que está, coido eu, moi lonxe de vender o que en principio parece que demandarían os turistas, logo xa falaredes e explicaredes con máis detenimento, pero que é un tipo de establecemento ou comercio de proximidade que os composteláns precisamos e necesitamos. Está ao seu lado don Arturo Ouro, presidente de Ourives en Compostela, Ourive é copropietario de Orfega. Sí. E, por último, Pablo Couceiro, propietario da librería Couceiro, sita na Praza de Cervantes, dende o ano 2007, pero que con anterioridade estivo en diferentes rúas da zona nova. Por eso tamén a aposta de Couceiro pola zona vella foi clara e, sin dúbida, a visión de Pablo e a comparanza entre a vida comercial da zona nova e da zona vella pois tamén pode ser moi interesante. A zona vella está tristemente baleira de moitísimos establecementos que recordo de cando era nena, sobresaturada de outros establecementos que, oye, non quero clasificalos de mellores nin peores, pero creo que excesiva oferta. Hai bastantes problemas, creo, á hora de vivir, porque non hai máis que atrancos por parte da administración para prácticamente todo, aparcamentos, o comercio tradicional creo que se está perdendo moito. O turismo, superinteresante, pero un turismo sostenible. Eu estou contenta co tipo de turista que me ven á miña tienda. Bueno, xente bastante educada, poder adquisitivo medio, medio alto e, bueno, bastante ben en xeral. Lo bueno que tenemos en Santiago es que es una ciudad completamente viva. Tenemos de todo, encontramos de todo en el casco antiguo. Hoy en día ya no. Y de eso se queja muchísimo la clientela de Santiago. Muchísimo. Hoy en día ya no se encuentra nada en el casco antiguo. Cuesta mucho trabajo continuar adelante con negocios tradicionales. Hay muchísimo. una cantidad, ya no de comercios, de calles en donde no hay otra cosa que establecimientos destinados única y exclusivamente al turismo, a un tipo de turismo, única y exclusivamente. Ocupan locales y, por otra parte, vemos el fenómeno contrario. Hay un goteo de cierre de negocios de barrio, de comercio, de vida, que no es normal, porque es lo que da vida a la ciudad. Y es un tema muy serio a plantear porque no solo pasa en el comercio. Quiero decir, el tema de los pisos turísticos. A ver, en el casco histórico de Santiago tiene E na zona nova os alquileres tampouco é que sexan moito máis baratos. O turismo, sí que é verdad que hai unha masificación, un tipo de turismo que é o tipo de turismo que dá causa a un tipo de comercio. E hai un tipo de comercio moi determinado, entre outras cousas, por os precios dos alquileres. Ese tipo de comercio ten posiblemente unhas condicións entre compra e venta que ningún comercio de proximidade, para entendernos, de calquera dos que estamos aquí, accede. Sí que hai unha, por lo menos no noso, sí que é verdad que durante o verao, no sitio onde estábamos antes, na zona nova, Santiago desaparecía. Calqueira que resida en Santiago sabe que Santiago, xulio e agosto, desaparece, sendo a zona comercial por excelencia, o que lle chamamos a almendra de Santiago, da zona nova. O turismo non chega á zona nova. E que ao mellor tiñamos que axudar tamén a que se desplazara un pouco alá. Porque eso atrairá a outra moita xente, o que decías ti, de decir, vamos ir a un sitio onde haxa menos aglomeración. Pero eu creo que Santiago ten que ser algo máis que simplemente a zona vella, pa que os da zona vella poidamos atraer Hay que dar posibilidades dentro de la ciudad para que el turismo descubra no solo el casco antiguo, descubra otras cosas y que se reparta por toda la ciudad y que todos Sí, a ver, podamos el turismo, disfrutar de eso. bienvenido sea, si es bueno y es de calidad, estupendamente, pero hay que ganarse la ciudad. Totalmente, sí. O sea, tú si montas algo en una ciudad, te tienes que ganar a la ciudad. Y el turismo estupendo, pero lo fundamental es la En una misma calle todos los negocios sean de un sector que hunde a la ciudad, aí se Algo Eu, hai por que exemplo, hacer. outra das cousas que boto moito en falta na zona vella, ao mellor é por estar onde estamos, entón, como é a entrada xa me toca todos os días, son puntos de información do Concello, da Xunta ou de quen sexa. Sí que notas o turismo, e de feito nos tuvemos que ir adaptando. Nunca contamos ter tanto libro en castelán e agora vamos a empezar a meter libro en idiomas. Porque nos queda máis remedio. Tes que sobrevivir. Sí, claro. Eu non quero exaxerar, pero si pola mañán ás 12 da mañán teñen entrado 10 persoas, sete eran de fora. Tamén hai que dicir que dese 70%, por iso eu dicía dos puntos de información, un 40% é pa preguntarche, mira, e onde está mi negocio? Mi abuelo abrió hace más de 100 años con zapatería. Y de zapatería pasamos a bazar de menaje de hogar y de menaje de hogar pasamos a lo que tenemos hoy, Según que es as un bazar. necesidades, claro, que va habiendo na ciudad, Claro. Pero según las necesidades del propio De aquí. Si ti tuveras que vivir solo de Compostela, terías problemas? Esa é a pregunta. Eu non, eu na miña Yo un 90% Eu creo que de mi non. clientela En Ourives El habría turista problemas. mucho entra porque ven que es un negocio muy antiguo. No meu caso, por unha razón que meu pai dixo fai 50 anos, que é a especialización. Que a única maneira de combatir aos grandes Yo é a creo que un gran especialización. fallo del pequeño comercio, sobre todo, es la falta de unidad. No actuamos como un colectivo. Actuamos de forma muy individualista. Y eso es fundamental. Y eso juega en Ya te contra. digo, ten un impacto pues, igual de 400 puestos de trabajo, ¿eh? Entre talleres, tiendas, empleados y demás. Entonces, claro, si vamos por libre, y estaría bien que hubiera muchas asociaciones dentro del casco viejo, porque así podrían, bueno, intercambiar posiciones, ¿no? Y puntos de vista, ¿no? Sí, con mejora de todo lo que es la ciudad, ¿no? Porque yo te puedo contar un detalle de hace años, nosotros hacemos también ferias internacionales como empresas privadas, ¿no? Nos juntamos varios gallegos y hacemos ferias internacionales, ¿no? Donde nos apoyaba la administración, nos apoyaba de aquella. Yo recuerdo que ponían un cartel que ponía Galicia, y la gente no lo conocía. Galicia en Alemania, ¿no? Galician, Galician. Nadie sabía que era Galicia. Y el año siguiente, cada uno se hizo su guerra por su parte, bueno, fue un poco toma de contacto con la feria, y cada uno montó su propio stand. Y el nombre de mi empresa es Orfera Compostela, Asociado Compostela. No hizo falta nada más. Nada más. Justo. Ya sabían dónde estaba perfectamente. Entonces, la marca Compostela es en que ese cliente que normalmente, por exemplo, no noso caso, estás habituado a un cliente galego, ese cliente ahora é internacional. Internacional. Por iso digo que primeiro tuvemos que empezar a meter moito máis libro en castelán e agora temos que empezar a meter libro en idiomas. Entre outras cousas, porque cho están demandando. Que che entra por primeira vez, telo que tratar como, ou polo menos intentalo tratar tamén como que che leva 30 anos vindo. E ti, ese cliente, si ti hoxe non lle das ese servicio e volve po ano, porque tamén é verdad que o que fai o camiño volve moitas veces, casi nunca o fai Sí, unha sola vez. que en el verano, o sea, a partir de marzo, viene mucho turista extranjero. No sé realmente, sí es verdad que hay países que tienen un nivel económico mayor, entonces evidentemente imagino que invierten más porque están acostumbrados a en su país. Para nosotros es muy bueno el turismo australiano, por ejemplo, el canadiense o el americano. Sí. El australiano es muy bueno, el australiano es buenísimo. Fantástico. Fantástico. Sí, Os verdad. Los mejores hoy por hoy. Chegan cruceiros tamén. Es un Nós notamos moitísimo a diferencia se son do norte ou do sur. De España. E de Europa. De Europa. De Europa. Ah, de Europa. O que máis entran na librería son alemáns e países tiendas low cost.